صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. يا رب صل على المختار من مضر والأنبياء وجميع الرسل ما ذكروا، وصل رب على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشروا، وجاهدوا معه في الله واجتهدوا، وهاجروا وله أووا وقد نصروا، وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله وانتصروا. أزكى صلاتي وأنباها وأشرفها يعطر الكون ريا نشرها العطر، مفتلقة بعبير المسك ذاكية من طيبها أرجو رضواني. عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبت الأرض والمطر، وعد ما حوت الأشجار من ورق، وكل حرف غدا يتلى ويسطر. وعد وزن مثاقيل الجبال كذا يليه قدر جميع الماء والمطر، والطير والوحش والأسماك مع نعم يتلوهم الجن والأملاك والبشر، والذر والنمل مع جمع الحبوب كذا، والشعر والصوف والأرياش والوبر، وما أحاط به العلم المحيط وما جرى به القلم المأمور والقدر. وعد نعمائك التي مننت بها على الخلائق مذ كانوا ومذ حشروا، وعد مقداره السامي الذي شرفت به النبيون والأملاك وافتخروا. وعد ما كان في الأكوان يا سيدي وما يكون إلى أن تبعث الصور، في كل طرفة العين يطرفون بها أهل السماوات والأرضين أو ملء السماوات والأرضين مع جبل والفرش والعرش والكرسي وما حصروا. ما أعدم الله موجودا وأوجد ذو مسألة دواما ليس تستغرق العد مع جمع الدهور كما تحيط بالحد لا تبقي ولا تذر. لا غاية وانتهاء يا عظيم لا ولا لها أمد يقضى وينتهى. مع السلام كما قد مر من عدد ربي وضاعفهما والفضل منتصر. وعد أضعاف ما قد مر من عدد مع ضعف أضعافه يا من له كما تحب وترضى سيدي وكما أمرتنا أن نصلي أنت مقتدر. كل ذلك مضروب بحقك، أنفاس خلقك إن قلوا وإن. يا ربي واغفر لتاليها والمسلمين جميعا أينما حضروا، ووالدينا وأهلنا وجيراننا، وكلنا سيدي للعفو من. وقد أتت بذنوب لا عداد لها، لكن عفوك لا يبقي ولا يذر. والهم عن كل ما أبغيه أشغلني، وقد أتت خاضعا والقلب من. أرجوك يا ربي في الدارين ترحمنا، بجاه من في يديه الصباح الحجر. يا ربي أعظم لنا أجرا ومغفرة، لأن جودك بحر ليس ينضب. وكن لطيفا بنا في كل نازلة، لطفا جميلا به أهوال تنحصر. بالمصطفى مجتبى خير الأنام ومن جلالة نزلت في مدحه. ثم صلاة على المختار ما طلعت شمس النهار وما قد شعشع القمر. ثم رضا عن أبي بكر خليفة من قام من بعده للدين ينصر. وعن أبي حفص الفاروق صاحبه من قوله فصل في أحكامه عمر. وجد لعثمان ذي النورين من كمل له المحاسن في الدارين. كذا علي مع ابنيه وأمهما أهل العباء كما قد جاءنا الخبر. سعد سعيد بن عوف طلحة وأبو عبيدة وزبير سادة، والآل والصحب والأتباع قاطبة ما جن ليل الدياجي أو بدا سحر. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. Я АллахӀ, хьо цхьаъ вайтарна, я АллахӀ, хьо вуйла хаийтарна, я АллахӀ, хьан сийлахь элча бакъ вайтарна, и хеста вайтарна. Я АллахӀ, хьан меттара шайхаш, авлияаш, устазаш къобал байтарна, тхо царех тешадарна, алхьамдулиллахӀ. Денний, буьйсанний пхиъ ламаз тӀехь: آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره من الله تعالى бохуш, тхо хьайна дуьхьал хӀиттош волу Эли, хьо вуйла хаийтарна, алхьамдулиллахӀ. СамиӀул асвати, тхан эшарш хезаш верг, басирул мубсарати, гуш дерш хьо гуш верг, хьаййун, хьо даима дийна верг, ла ямуту, хьо цӀаккха лийриг воцург, муридул хайри, диканиг хьо лууш верг, вониг хьан кхело ца долуш шехьа, лайса ярда бишарри, вочу хӀуманна хьо реза воцург. Лам язал, дӀаяханчу замангахь хьо дӀатилла воцуш, ва ла язалу, тӀейогӀучу замангахь хьо дӀатир воцуш. Замано хьо хуьйцуш воцуш, зама хьайна тӀехь хийца ца луш верг. Я АллахӀ, хьо вуйла хаийтарна, алхьамдулиллахӀ. БӀаьргана са гайтуш верг, лергана хазийтуш верг, хабар дийца мотт Ӏамош верг, меженаш нисъеш верг, мулканаш таеш верг, садаӀар тадина верг, рицкъанаш латтош верг. Къадирун Ӏала кулли шайъин, массо а чу хӀуманна тӀехь ницкъ кхочуш верг. Я АллахӀ, хьо вуйла хаийтарна, алхьамдулиллахӀ. Стигалара мел догӀанаш латтанашка охьадаийтуш, латтанашкара бес-бесий рицкъанаш схьаладуьйлуьйтуш. Тхуна хьоьгара схьадеха хуур доцучу бес-бесий рицкъица, ниӀматашца тхо кхобуш волу Эли, алхьамдулиллахӀ. Хьан йоккхачу комаьршонна, алхьамдулиллахӀ. مرئي للمؤمنين في الآخرة. Къематан дийнахь муъминаханна хьо гун волу Эли, я АллахӀ, хьо цхьаъ вуйла хаийтарна, алхьамдулиллахӀ. Кху дуьненан хазалла, цул хазаллех ма хилла. Цул хаза сийлахь хӀума Дала кхоьллина дацара. Юсуп-пайхамар хадалла, цун хазаллех ма хилла. МуӀжизатий дахилла, элчий халкъе веара. Лекхий лоху вацара, эзиг лекхий хетара. Нахана юкъе ван велчи, царел лекхий хетара. ДегӀа ӀиндагӀ ван доцуш, вай элчанна нур дара. Нуьро шена ӀиндагӀа цунна муха дийр дара. Элчан ханарш юкъе дилхан могӀур ма дара. И пайхамар хиларна, и билгало ма яра. Элчий къамел дан велчи, йиш хаза йолуш ма вара. Генахь гергахь волчунна цхьабосс иза хезира. Велар гӀийли ван долуш, даржех лекхий вара. Даржех лекхий мел вели, гӀиллакхах и сов вара. Цунна лиъчи ламанаш деши дети хир дара. Деши дети нахана элчи дуьтуш ма вара. КӀезиг долчу хӀуманна реза хуьлуш и вара. Комаьршичул комаьрши вай пайхамар ма вара. Ша набечу замангахь Деле хьехош и вара. Цо еш йолу цуьнан наб набартараш ма яра. Комаьршичул комаьрши вай пайхамар ма вара. Даккхийри сийлахь хада гӀиллакхаш вай элчанехь ма дара. Элчан фусамехь цӀе йоцуш, буц сов зама йодара. Хурма яар хи малар элчан кхача ма бара. Цу шинций шен дегӀана тоам бой со цара. Хьанал долчу рицкъана рези хуьлуш ма вара. Майрачан юкъехь майра верг вай пайхамар ма вара. Ницкъ болчарел чӀогӀуниг вай пайхамар ма вара. Цо схьалаьцчи чӀогӀуниг кхеллой вахьа вожара. ТӀамехь майра и вара, халкъах кхоьруш вац. Рези хилар оьгӀаз вахар, цундела дуьхьа ма дара. Къинхетам боккхуш я кийрахь болуш, къахетаме элчи ма вара. Вай Делера салават вай элчанна хуьлийла. Цун асхьаби тобунна, цунна цӀийнан ахлун.